szafę, śnieżną kratkę i lodową czekoladę. Jak nie będzie ci smakować, to mnie możesz poczęstować. Moja babcia ciągle będzie nowa, zdąży z mąki wtedy, jak zaczynają sofity i tak będę na pewno się. Chodzę kupy do pracy i na działkę i na spacer. Będzie też podlewać kwiaty, słuchaj jak śpiewają ptaki. Chyba babci nie obrażę, kiedy powiem o czym marzę. Zdano swoje myśli z tytułem. Babciu, zostanę z nami tam. Może wtedy przy niedzieli całą bajką strzyż. Możesz też odpalić razą beczkę najpiękniejszych marzeń. Takich marzeń do spełnienia, a ja swoje mam życzenia. Babciu, moja droga babciu, proszę, wcale się nie zmienię. Marek jak ma parę złotych, to je do skarbonki wsunie, bo on oszczędza na rower, a ja oszczędza babunię. Sama swoje rzeczy posprzątam, sama swoje łóżko pościel. Po prostu babci pomagam codziennie, nawet w niedzielę. Babcia mi zawsze dziękuję, przytuli, pogłaszczę po głowie, a po kolacji wieczorem ciekawą bajkę opowiem. Czasem o śpiącej królewnie, czasem o szkarbonce, więc oszczędzamy babunię, by nam żyło jak najdłużej. Oto babcia z uśmiechem na twarzy, przy celbotelnych jabłek i warto. No i zaraz wszystko się odmieni, znowu się robi jasny, weselej, jakby babcia przyniosła niedzielę z podrobiną Bożego Narodzenia. Z babcią jest wszystko pyszną zabawą, sotka tam się zazwyczaj wygląda z prawą. Tak jakby sotka tam była babcia. A o kurzysku z trochę uparty, pozwala dziś sobie na żarty. Kopusz o szóstki kolumną. Kuchni pachnie wesoło rosołem, ale zaraz siądziemy za stołem i będziemy jeść rosół i śmiać się. Wszystko milsze jest lepsze, ciekawsze, kiedy to będzie. Taką dobrą, najkochniejszą babcię. Dziadku, dziadku, czy to ty? Coś na głowie twoim śni. To korona słowo daje, przecież znam koronę z bajek. Czy to fotel? Ależ skąd? To nie fotel, tylko tron. I w ogóle, i w szczególe jesteś dziadku dzisiaj królem. Pytasz, co to za zagadka? To po prostu święto dziadka.